тыл истиҥник да иһиллэр. Биһигини барыбытын итии тапталынан биһиктээн киһи хара оҥорор, олох суолугар үктэннэрэр, күн күбэй ийэттэн ордук күндү туох баар буолуой? Ийэ дьиэни-уоту тэрийэр, аһы-таҥаһы бэрийэр, урууну-аймаҕы тэнитэр. Ыал ийэтинэн, оҕону иитии ийэ иһиттэн саҕаланар диэн өс хоһооннор мээнэҕэ этиллибэтэхтэрэ буолуо. Ыал иллээх олоҕор ийэ оруола аһары улахан. Ийэ уонна оҕо биир утумнаахтар, биир тыыннаахтар дииллэр. Оннук уустук, уран айылҕалаахтар. Оҕо улаатан баран инники олоҕор сайдыылаах, таһымнаах буоларыгар кыра эрдэҕиттэн дьиэ кэргэнин иһигэр сөптөөх иитии барыахтаах. Ол аата ийэ, төрөппүтэ да, улаатан эрэр оҕону кытары аһаҕастык кэпсэтиэхтээх. Холобура, тугунан дьарыктаныаххын баҕараҕыный? Ханнык куруһуокка сылдьыаххын баҕараҕыный? Тугу толкуйдуугун? Туох дии саныыгын? диэн оҕо тугу чувствуйдуурун билэ сатыахтаахпыт. Оҕо мөҕүү ол мөҕүүгүн буолбатах, эн хайдах оннук дии саныыгын, сыыһа толкуйдуур эбиккин диэн үксүлэр мөҕөн киирэн бараллар. Оннук буолуо суохтаах. Оҕо үөрэнэригэр, сайдарыгар мотивация баар буоларын наадатыгар төрөппүт условия тэрийиэхтээх оҕотугар. Холобура, сорох төрөппүттэр оҕолорун отой хонтуруоллаабаттар, хомойуох иһин. Онтон атыттар аһары хонтуруоллууллар. Хаһан баҕарар золотая середина баар буолуохтаах. Бу манна ийэ оҕотун кытары доверительнай отношениялаах буолуохтаахтар. Бу сыһыан оҕо кыра эрдэҕиттэн сайдарыгар иҥэриллиэхтээх. Төрөппүт бастатан туран хонтуруолун намтатыахтаах. Күүстээх хонтуруол оҕо илиитин-атаҕын баайан кээһэр. Сайдыахтаах да оҕо күүскэ хонтуруолга сылдьар буоллаҕына кыайан сайдыбакка хаалар. Өйөбүл баар буоллаҕына, этэргэ дылы, оҕолор күүскэ сайдаллар, ситиһэллэр, үөрэҕи ордук ылыналлар. Ол өйөбүлү төрөппүт оҕоҕо хайда биэриэхтээҕий? Төрөппүт оҕотун хайдах баарынан ылыныахтаах, атын оҕолору кытары тэҥҥэ суохтаах, туспа ураты киһи буоларын убаастыахтаах уонна хаһан баҕарар, ханнык баҕарар түбэлтэҕэ төрөппүт оҕотун диэки буолуохтаах. Төрөппүттэриттэн көмүскэл баарын билбит оҕо хорсун, бэйэтигэр увереннай буолар. Туохтан да куттаммат, уолуйбат буолар. Тоҕо диэтэххэ кини уйулҕатыгар төрөппүттэрин көмүскэллэрэ хаалан хаалар. Оҕону иитии, үөрэтии диэн бу эн манныккын, оннуккун, сүбэ-ама эрэ биэрээһин буолбатах. Иитии, үөрэтии күүстээх өскөтүн төрөппүт оҕотун кытары туох эмит биир дьарыктаах буоллаҕына, биир туох эмит үлэни оҥорор буоллахтарына, биир дьарыгынан дьарыктанар буоллахтарына, кинилэр онно психологическай сибээстэрэ күүһүрэр. Оччоҕуна ол сибээс көмөтүнэн оҕо төрөппүттэригэр чугас буолар. Оҕоҕо тас эйгэ күүстээхтик дьайар буолбатах кини ийэм, аҕам күүстээхтик дьайаллар диэн билэр. Оччоҕуна ийэ уонна аҕа оҕоҕо авторитет буолаллар. Төрөппүт оҕотугар авторитет буоллаҕына, оҕо дьиҥнээхтик сайдар, үүнэр, санаата тиийэн кэлэр. Бу маннык тапталы ылбыт оҕо улаатан баран бэйэтин сатаан таптыыр, ылынар, үчүгэйдик сыаналанар уонна көмүскэллээх буолар. Кини олоҕо судургу соҕус буолар, сатаан үөрэр, тас эйгэтиттэн үөрэр, дьону, олоҕу сыаналыыр буолар. Дьону кытары аһаҕас сыһыан олохтуу үөрэнэн хаалар. Тоҕо диэтэххэ, кини оҕо сырыттаҕына, төрөппүттэрин кытары аһаҕас, үчүгэй сыһыаннаах. этилэр. Онтуката улааппытын кэннэ кини тас эйгэтигэр көһөн биэрэр. Онон оҕолоргутун кытары элбэхтик кэпсэтиҥ, сэлэһиҥ, иллэҥ кэмҥитигэр төһө кыалларынан биир туох эмит дьарыгынан дьарыктанан сатааҥ. Туох баар үчүгэй баҕар хаалабын. Онно баҕаран туран баҕарыам, баҕарыам этэ оҕоҕутун таптааҥ, өйөөҥ уонна көмүскээҥ.